Lan ne oluyor? Herhalde biri ölmüş. Herkese Cusco'dan yeni bir günden selamlar. Güne böyle başladık. Cusco'da hayat. Şimdi bu yoldan şehre kadar ineceğim. Cusco merkeze kadar. 20 dakika falan sürüyor. İnsanların evlerinin tatlılığı çok güzel ya. Böyle inerken kapılar var. Bunlar hepsi birer ev. Ama biraz böyle daha şey bölge yani. Köpecik uyanma. Yat köpecik yat. Biraz daha böyle şey, gecekondu gibi yani. Tepeler. Tehlikeli mi bilemiyorum ama favela'yı andırıyor. Sorun yoktur ya. Cusco güvenli bir yermiş duyduğuma göre. Ama evler falan... Korkulacak bir şey yok. O sakin ol. Böyle topraktan yapmışlar, üzerine boya sürmüşler, ev olmuş. Ne diyor? İşte barrio. Ha. Bu bölge hırsızlık yapmayın tarzı, yani tehlikeli bir şeyler var. Şurada düz yol vardı da orayı yıkmışlar. Yolu sola vermişler. Bu şekil gidiyor. Ya buralar anladığım kadarıyla merkezden bir tık daha tehlikeli yerler. Şimdi amcayla birlikte gidiyoruz. Bir de yine Rio gibi yani şey, tepede böyle İsa var kollarını açan. Rio'da da İsa'nın alt tarafları tam favela yani, böyle acayip tehlikeli yerlerdi. Bu da öyle sanırım. Neyse yaklaştık aşağı doğru. O yıkılan yolu şu an yapıyorlar. Bir de birkaç evme bir şeyler yapmışlar. Büyük ihtimalle yolun altından böyle şey geçiyor. Gider borusu falan, o yüzden yolu değiştirmişler. Güzel böyle. Peru favelası. Yolumuza devam. Bu arada inip oradan nereye gideceğim ben? Şuradan sol mu? Ha. Şu aşağı yola bağlanmam lazım aslında. Meydan şuralar. Ama ben biraz daha şöyle ineceğim herhalde. Evet, gitgide yaklaştık. İndikçe hava da ısınıyor. Köpecik. Şuradan aşağı bir daha sağ yapacağım. O dediğim yola bağlanacağım. Güzel. Evler çok derme çatma ya. Baya böyle şuraya ev yapayım demiş, yapmış adam. Üstüne de böyle konteyner şeyi atmış. Demir. Yani İnkaların evleri daha sağlammış arkadaş. Öyle diyeyim yani. Ve adam şey yazmış. Bu ev sadece öğrenciye kiralanır tarzı bir şey yazmış. Ve tek kişilik. Sen öğrencisin. Ucuz diye böyle yukarılarda yaşıyorsun. Aşağı inip çıkıyorsun. Ama bak biraz şey oldu. Hemen şurada pizzacı var. Blackbird. Biraz daha böyle indikçe ortam daha böyle yaşanılabilir bir hale dönüştü. Ama yine zor olurdu burada öğrenci olmak ya. Bilemedim. Düşünsene ya, eve yürüyeceksin her gün. Manitan olacak, kız getireceksin, edeceksin. Bir ton yokuş ıvır zıvır. Ama öğrenciler falan yaşıyor ya. Güzel. Tamam, daha merkezi, buradan aşağı dümdüz devam. Tamam, bu yollar şey ya. Taksici beni bırakmış dedim, tam taksiciler çıktı. Turistik yani. Şöyle zaten o şeye gidiyor. Sakamawama'yı mı? Sakamawama'yı mı? Öyle bir şey. Tamam, oldu ya. Buralar full turistik. Hatta turistler de bu bölgede kalıyor. Hatta restoranlar falan, bak, falafel, vejeteryan bir şeyler. Dürümsü. Dürümsü bile çalmıyor. Dürüm lan sene. Neyse inelim. Aşağıda bir restoran var. Gözüme kestirdiğim. Orada bir şeyler yiyelim. Ondan sonra devam edelim. Çünkü açım, ölüyorum. Ventesi.
Gracias. Bueno. Gracias. Gracias. Ne, şapkamızı aldık, daha tepeye çıkacağız ya. Şapka şart. Güzel oldu. Kaç para ediyor? 5 dolar ediyor. Aslında fazla da sıkıntı yok. Abla çok böyle şeydi. Mazlumdu. Ablalara sordum. Yaşlı teyze bana iyi geçirmiş. 8'e kadar düştü. Ben 20 verdim. Olsun, sağlık olsun. Buradan böyle düz devam. Yani sadece o tapınakların olduğu yer değil, şehir içi de böyle taşlar tarihi. Zaten büyük ihtimal bunları biraz İspanyollar böyle şey yaptı. İnkalar da biliyordur zaten yapımını. Onları çalıştırıp birlikte yapmışlardır. Evet, Plaza de Arma'mıza geldik, yani meydanımıza, şehir merkezimize. Böyle ablalar var. Tatlılar. Meydan böyle. Cusco'nun en turistik, en merkezi yeri. Şimdi şurada bir heykel abi var. O abinin hikayesini anlatacağım size. Oraya doğru gidelim. Abimiz bu. İsmi Manco Capac. Güneş tanrısı tarafından görevlendirilmiş. Yani İnka tanrısı tarafından. Amacı 12. yüzyılda görevi almış bu arada. Gidip dünyanın merkezini bulmak. Cusco de Quechua, yani İnkaların merkezi. O da gelip burayı bulmuş. 12. yüzyılda Cusco'yu kurmuş. O günden bugüne kadar Cusco İnkaların merkezi. Arkamızdaki abi. Evet, Quechua'nın merkezi, yani dünyanın merkezi. Aynı zamanda 11 tane farklı İnka krallığına ev sahipliği yapmış, yani başkentlik yapmış. Bu abiden sonra 11 tane farklı İnka kralı gelmiş buraya. Sonuncu da dediğim gibi Pizarro adlı İspanyol öldürüp İnka krallıklarını bitiriyor. İmparatorluğunu yani. Evet, Quechua İnkaların dili demiştim. Birkaç kelime söyleyeyim. Mesela selam nasılsın? Ayancho demek selam nasılsın demekmiş. Yani burada birine Ayancho desem anlar beni. Sulpaki de teşekkür ederim demekmiş. Onu da desem anlar. Bunlar Quechua dilinden bir iki kelime. Avlarımız böyle. Burada bu arada satıcı durmuyor. Oturduğun zaman yabancı direkt üçer satıyor. Gerçekten. Sürekli birileri geçiyor çünkü Cusco'nun merkezi. 11 İnka krallığının da başkent. Evet, biraz tarih bilgisi. Şimdi bizim bildiğimiz Peru'da İnkalar, yani bu bölge. Çünkü en meşhuru onlar. En böyle geniş tarihe sahip onlar. Yani diğerleri biraz daha böyle küçük kalmış. Şimdi İnkalar 600 yıl önceye kadar, yani 1532 yılına kadar Ant Dağları'nın hakimiymiş. Yani Kolombiya'dan Şili'ye kadar uzanan Ant Dağları'nın hakimiymiş. Bayağı büyük bir bölge. Ama İnkaların yanı sıra Parka diye de bir medeniyet var. Nazca var. Mesela Nazca çizgilerini gördük. Parka'da tekstille uğraşıyormuş mesela. Parka'da da tekstil çok meşhur. Dediğim gibi en meşhur İnka. Altın, gümüş çok önemli. Zaten meşhur olmalarının nedeni de o. Gelişmelerinin sebebi de o. Dağlarda yaşıyorlar çünkü. İspanyollar da en son onlara geliyor zaten. Ondan önce Nazca'ları falan kolayca temizlemişler zaten. Ay çok küçük. Gracias. Qué linda. No, gracias. No, gracias. Çok tatlıydı. Ama dediğim gibi ben hayvanların kullanılmasından yana değilim. Evet, ne dedik? 1532'de Francisco Pizarro adlı bir İspanyol komutan. Yanında 170 asker, 27 atlı, bir tane de top. Bildiğin demir döküm top. Gemiye bindirip İspanya'dan geliyorlar bu tarafa. O dönem işte son İnka kralı, yani bu ölen Atahualpa dedikleri bir adam. Onu ele geçiriyorlar o kadarcık insanla. Sonra işte fidye için altın istiyorlar. Altın gümüş istiyorlar. Altın gümüşü elde ettikten sonra da gidip kralı öldürüyorlar. Kral öldükten sonra da İnka İmparatorluğu son buluyor. Olay böyle 1532 yılında. Coricancha adlı tapınakta rehin tutmuş bu kralı öldürmeden önce. İşte içi, o tapınağın içi zaten Güneş Tapınağı diye geçiyor.
İçi full altın. Yani böyle altından alpakalar, lamalar falan da varmış. Gerçek boyutunda. Gümüşler, altınlar, her bir şey varmış. Bunları görünce Pizarro diyor ki ben diyor bu altınlara çökeyim. Seni de serbest bırakayım. Kral da yiyor. Altınları falan her şeyi veriyor, teslim ediyor. Ondan sonra Pizarro bunu öldürüyor. O altından tapınağı da kiliseye çeviriyor, Katolik kilisesine. Çünkü o dönem İspanyollar Katolik, yani şu anda birçoğu Katolik. Ama o dönem katı Katolik böyle. Latin Amerika'ya gelenler bayağı böyle dini yaymak, cihat falan o tarz işleri de var. Ama ölümcüller, yani karşılarına çıkan herkesi öldürmüşler. Bayağı kanlı bir dönemmiş yani o zamanlar. Kanlı dönem. Neyse, bu son olaydan sonra gördüğünüz gibi başkent Cusco İspanyollara kalmış. Günümüzde de Peru adlı bir ülke kuruluyor. İspanyollar çekilince Peru'nun himayesinde şu an bu şehir. Bunlar da meşhur kiliseler. Bir sürü var zaten. En meşhuru şu arkadaki Katolik kiliseleri. Bildiğimiz sıradan Latin Amerikan meydanları, 2-3 kilise, devlet binası, kafeler. Bu şekilde. Burada da aynı. Bu da meydanın dışarıdan görünüşü. Bu şekilde. Hadi yemeğimizi yiyelim. Evet, restoran burası. Chicha por Gaston Acuro diye bir adam. Acurio. Bu adam Peru'nun en ünlü şefiymiş. Bu da onun restoranı. Şimdi gidip bir şeyler yiyeceğiz. Bakalım nasıl. Chicha burası. Menüye bakalım. Fiyatlar 34-40. Yani bir 10-15 dolarımız gider gibi ama değer. Yani ilginç yemekleri var. Buradan girelim bakalım. Önce bir tuvalete gidelim. Böyle bir yer. Yanlış yere mi girdim ya? Ha, şurası. İkinci kattaymış yeri. Gaston Acurio. En ünlü şefiymiş Peru'nun. Kendisi buradan bilmiyorum. Görürsek tatlı olur. Ne abi, odaya mı gidiyorum? Nereye gidiyorum? Nerede yiyeceğiz? Evet, ortam böyle. Tam güneşli yere aldı beni, sağ olsun. Gracias. Burası iyi. So, quiero anticucho de alpaca y papa rellena. ¿Tiene? No, señor, papa rellena No. no tenemos todavía. Ah, ok. Lo que tenemos- Solo este. Bueno, señor. Y chicha morada. Bueno, señor. Término, por favor. Término de la alpaca. Well, medio. Medio. Ok. Listo. Bueno, señor. Anticucho, chicha morada. Bueno, señor. Enseguida le Gracias. traigo. Muchas gracias. Şundan yokmuş ya. Şundan. Ben var diye geldim. Bunu başka yerde yiyeceğiz. Çok bekledim diye böyle bir şey geldi. Güzel. Bu bizim alpaka etimiz. Gömelim. Ben bunu pahalı diye biliyordum da pahalı değil herhalde ya. Yani 10 dolar. Şimdi bildiğimiz kuzu eti ya. Kokuyor bile. Bu arada içini soruyorlar. Alpaka da olsa medium falan diyebiliyorsunuz, yani orta pişkinlikte. Bunlar bir daha yemem ya, bayılmadım ya. Peru mısırları böyle löp löp. Taneye bak.
postre, esfera de chocolate. Sí. ¿Desea grabar la señor? Ah, yeah, you can. Buen provecho, señor. Thank you. Vay be. Şu tatlımızı yiyoruz. Bu biraz şov. Ya mükemmel bir şey değildi ya. Çiçek böcek var üstünde. Bunlar da yeniliyor mu acaba? Dibinde bir meyve var, meyveyi anlamadım. Elma desen elma değil. İçine dondurma varmış. Güzel. Yanarlı dönerli. Çiçeklere baksana. En altta meyve, dondurma, krema, çikolata. Böyle ikramiye getirdiler. Hesap güzel. İyiydi ama lezzetliydi. Güzel bir şey oldu benim için. Şımartma. Çok iyi lan. Bunda yemek sonu un kurabiyesi. Bu arada hesap $20. Çok afilli olduğu için. Ama hak ettim. Bugün çok gezdim. Yemem gerekiyordu. İyi oldu. Oh. Yarasın. Bu arada iyiydi ya. Yani öyle çok lezzetli kesin gelip yenmesi lazım değil ama böyle bir elitti yani. Dışarıda da yediğin zaman herhangi bir yerde yine tatlısı, ana yemeği, içeceği derken bir $10-15 gidiyor. Burada da 20 gitti yani. Ama yanarlı dönerliydi falan böyle. Çikolata topumu yardılar. Puanım 10 üzerine 3. Şuydu galiba benimki. Soufflé de chocolate coelle bamba. Onun yanına da ne yedim? Anticucho mu? Öyle bir şey yedim. Neyse güzeldi yani, farklıydı, renkliydi. Motive etti. Onca gezmeden sonra bir kendime geldim. Güzeldi. Oh. Chicha. Ese es mi trabajo, yo lo hago. Ah, Inca instrument. Inca instrumento. Ah, Encho. ¿Qué nombre? Charango. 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 Ah, ok. Es netamente de nuestros antepasados. Ese es mi trabajo. Ah, sí, bueno. Tiene con el estuche. Sí. ¿Cuánto vale? Está en 850 soles. 850. Wow. Soles. Caro. Es una sola pieza. Sí, pero no efectivo no tengo. O puede ser con tarjeta, amigo. No, gracias. ¿Tú cuánto puedes pagar? No, no necesito. No, I don't know how to play. No play. You speak Spanish? You speak English? Yeah, I speak English. Actually, I don't speak Spanish. If you, what do you offer? Give me you offer, no problem. Actually, I don't need. I mean, I don't want to play, you know. Or I don't know how to play. Maybe like you using a flute. Also, I don't know how to play flute. Nothing. No, I'm not interested, you know. For present for your family. Yeah. For Christmas. So how much is it? It's only 60 soles. 60. Soles. Ah, okay, like $15. It's $10 is 20. $10 is 40. So No. 60 is like 15. 15, Yeah, yes. $15. It's more cheap. Yeah, but
maybe for present for your family, you know, Yeah. for Christmas. Yeah. It's nice the sounds. Listen. Wow. It's very nice. It's But I really don't know how to play, and I don't have family to give something. I'm just alone, solo me. maybe for the connection you home. Yeah, I don't have even home. This I stay in hostel. $15 is nothing, you know. Yeah, I know. But I don't need, brother. Thank you. Have a good one. Thank you. Okay, thank you. Adamı görüyor musun? Hemen bankta oturtturmuyorlar ya. 2 saniye otur, biri geliyor direkt. İlginçtir Cusco. Hemen bir tur, bir gitar enstrüman ama güzeldi, tanımış olduk yani. Üfledi falan, iyiydi. Bak krallarımız var burada. Görüyor musun? Güzel. Burada bir şeyler satıyorlar. İnkalara has sanırım. Abla yapıyor. I did it already. I've already Buenas. Yeah. I sent. Perfect. Thank you. Turistik. Only you come to follow. We come there. O İnka abla Türkçe konuş. Şu abla Türk değilse ben neyim bak. Çok Türkiye benziyordu ya. Şalı malı. Evet, abimiz ayaküstü gözlük de sattı. Umuyorum yakışmıştır. Gece güneş yok ama ya biraz yani bir şey aldım, direkt üşüştüler. Paranın kokusunu alıyorlar. Ama gözlük şimdi şey aklıma geldi. Dağa çıkacağım ya. Ya 5 dolar verdim buna. Normalde 3'tür, 2'dir falan yani. Ama olsun. 30'dan düştü. Yani 7,5 dolar dedi ilk. Sonra 30'dan 25'e düştü. En son 20'ye verdi işte. Devam. Bunlar ne yapıyor ya? Işık kırmızı olunca yola atlıyorlar. O pankartı tutuyorlar. Ama en önden 2 araba görüyor sadece. Burada da bir olaylar var. Biraz izleyelim olayları. Konser mi ne? Satıcılar bile durmuş izliyor ya. Millet işi gücü bırakmış, izliyor. Güneş tanrısı. Yo, bunlar sokak hayvanı ya. Evet. Hem ayak hem ağız hem gitar. Üçü bir arada. Nescafe gibisin abi. Hiç yapmamış. Atayım, yazık ya. Dur. Hiç para yapmamış. Atıyorum, dur. Bozuk vardı herhalde. İyi, 50 cent çıktı. 50 cent atıyorum. Devam edecek yani. Aynen, devam. Bak Peru köpeği. Aynen hasta gibi duruyor da şey... Devam ediyor biraz. Kılsız tüysüz de çocukların tipleri var. Balo mu var? Bir şey var herhalde. Gelsin. Ortam o kadar karışık ki yukarıda gelin var, öpüşüyorlar, aşağıda oynuyorlar falan böyle. Abi herhalde bunları yapın diyor, kızlar da öyle oynuyor. Burada da İsa'nın doğumu bir şeyler var. Ay, damat gelini kucakladı, fotoğraf çekiyorlar kilisenin önünde. Bu arada yabancılar yani, Türk değil. Türk diyorum ya. Perulu değil.
Ama o da doğru, Türk değiller yani sonuçta. Baksana gelin damat bunlar. Herhalde kadının ikinci evliliği falan, çocuğu adamla falan öyleler yani. Tatlı ama kilisenin önünde. Güzel. Aşağıda insanlar oynuyor. Bu arada o anlattığım Güneş Tapınağı burası. Yani içi. Sonradan Katolik Kilisesi'ne çevrilmiş. Yani Pizarro ata Pulpa'yı burada öldürüyor. İçerideki bütün altınları da alıyor. Bu şekilde. Ben videoyu bitireyim ufaktan. Yoruldum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Evet. Bak sıradan bir Latin abla oturmuş Türk dizisi izliyor. Ese Turco, si? Turco. Soy Turco también. Mucho gusto, gracias. Amigo. Elif, si, Elif. Cinco. Elif 5. Okay. Amigo, no quiero. No quiere, gracias. Dizi izliyor ya ablama bak. Yağmur yağıyor da böyle girdim bir yere, bakınıyorum sağa sola. İnsanlar tatlı tatlı bir şeyler satıyor. Bak bu abla da izliyor. Ha. Türk dizisi ya, ölüyorlar ya Türk dizilerine, çok iyi. Bak şimdi bu gördüğünüz kızın 15. yaş günü mü ne, öyle bir şey. Böyle kutluyorlar ailecek. Bayağı böyle önemli bir gün. Şu arkamda görmüş olduğunuz kız. 15. yaş gününe geldiği zaman böyle ailesi tarafından salon malon tutuyor. Bazen kır tarzı oluyor. İşte kızımız büyümüş. Aslında anlamı adet olduğu dönem. Yani artık kızımız kadın oldu gibisinden yani. Artık yetişkin olduğu gibisinden. Kadın demeyeyim de. Latin Amerika'da çok yaygın bu tarz kutlamalar yapıyorlar. Tatlı bir aktivite. Yani ben hoşuma gidiyor, güzel. Böyle bir kıza özgüven veriyordur yani. İşte ben artık büyüdüm, ben artık yetişkinim gibisinden. Böyle. Çiçek elinde geziyor.